Tukaduza imbona kazoza, tukavuga tuti Burundi tubona buza buteye imbere mu 2040. Ni nk'indoto turiko turondera kuyishyira mu ngiro. Ni igicapu c'Uburundi dushaka, kandi ico gicapu kugira tugishikire ni uko twese tuba dufatanye mu nda, tugendera hamwe. Ubu rero birahimbaye. Uburundi bwaciye mu bihe bigoye, aho hari inkenga hagati y'uburongozi bw'igihugu n'abenegihugu. Kare uwuteye imbere uvuze ngo arize ntiyasubira kwitwa umwenegihugu, yaba yigiriye. None ubu ni muraba abakuru n'abato, twese hamwe turubakira hamwe, turondera ibyiza. Uru rero ni urugero rwiza cyane rwerekana ko Abarundi twamaze kumenya ko indongozi ari uwa mbere mu bangana, kuko indongozi iva mu benegihugu, bakamushyira imbere kugira ngo abarongore. Hanyuma gutyo gutyo, hari igihe aruha, uwundi akaza, kuko ava mu benegihugu. Wa wundi arushe aca asubira mu nawe nyene muri ba bandi. Niyo ntwaro nziza Abarundi baharanira kuva kera na rindi, aho abakuru n'abato bose bagira hamwe bari kumwe. Iki kimenyetso rero ni n'ikimenyetso cyerekana akazoza keza ku gihugu cyacu. Nta muntu asambura ivyo yubatse. Igituma twagira ibibazo kenshi, Uburundi ntitwari bwatawe bwubaka, kuko indongozi ntizatuje imbere ngo twubake. Uno munsi ndazi ko atawo tuzanamwo intambara, twabisamburaga. Yemwe, aha ibi turiko turuhira ko twubaka irya shusho y'irya nyubako dushaka, irya turiko tujako, hari umuntu yobishikako ngo agire uza kubigusamburira ukemera? Nico gituma rero ibi ni ibimenyetso vy'uko Uburundi bwamaze kurama, turiko tugenda tugana kazoza keza kandi karimwo umwizero. Uwo mwizero ubonekera muri ubu bumwe bwacu. Uwo mwizero ubonekera ku ngene abenegihugu ubu ubaronka akaryo ko kuvuga akari ku mutima kandi ataburyarya burimwo. Uno munsi twarinjiye mu ntwaro ya demokarasi, abenegihugu nibo bitorera indongozi. Nta kintu kinezereye, murabona nk'ubu buca twigira mu matora, biranezereye kubona ayo matora atadusamaza twe twibereye mu bikorwa, kuko amatora ni ukugira gusa twinagure, hanyuma twibandaniriza urugendo. Hariho nk'ubu twaratanguye inyigisho ijanye n'amatora, hariho abantu batazi n'amatora ico ari cyo. Je murankunda kwibariza buke buke: abantu bakina umukino w'amatora ni bande? Hariho abazi ko abanyepolitiki ni abenegihugu, kuko nibo batora. None umukinyi si uwukina? None abitoza nibo bakinyi canke abatora nibo bakinyi? None ni kuki yashavura abatari abakinyi, abitoza, muga abakinyi ntibashavure? Ni kubera iki abavyimbye umutima ubu ari abadakina? Abavyimbye umutima n'abashaka kwitoza, abamerewe neza n'abatora. Ndagira ndabwira Umurundi wese ni umukinyi, Umurundi wese ni umukinyi, n'abarya abanyepolitike n'abakinyi. Nibareke kuvyimba umutima rero, twese turabakinyi, kuko nta n'umwe adatora. Baranumviriza bariko baravuga ngo ujya mugwi wa CENI ujeje guhagarikira amatora, ngo urumva ngo bajya ngo barahengamye. Ninde adahengamye? N'ugiye gutora ntutora iwawe, ko bavuga ngo njemwo, ko bavuga ngo njemwo jewe, we ntahengamye, ntatora. Hariho abantu uzabumva ngo je ndi muri société civile, ngo ntaho mpengamiye. Ko mpora muraja gutora, atora bose rimwe, ntatora umwe? Nibareke kuza barabesha. Abanyepolitike baragira imvugo yo kubesha, n'abakinyi n'abatora mu bandi. Igikuru ni uko dutunganya neza amatora, kandi amatora ni ay'igihugu, si ay'umuntu. Amatora si aya CENI, amatora ni ay'igihugu. Igihugu mbere uwubijejwe n'umushikiranganji w'intwaro yo hagati, burya niwajejwe amatora, niwajejwe guhagarikira amatora, kuko inzego z'igihugu nizo zihagararira amatora. Hanyuma rero inzego z'igihugu zica zirondera umugwi w'abahinga muri abo Barundi nyene. Uwo mugwi niwe uhagarikira amatora. Iyo ubonye umenga uwo mugwi. Hariho abavuga ngo wohengama, wohengama, nawe urahengamye, kuko nawe urafise aho utora. Mugabo kubera ico haca haba abandi baza ubwa mbere, uca ugira wowe witoza, uca ugira inderetsi zawe kugira ngo ntibihengame. Abamenyeshamakuru bakazana ibinyamakuru kugira ngo habaye akanenge gace kavugwa, gakozogwe. Hakabaho n'abandi baza kurorera kugira barabe ko bimeze neza, ariko bigenda neza, kugira ngo twese duhanurane, amatora agende neza. Muga ntihagire uzosubira kuvuga ngo hari umuntu adahengamye hageze amatora, kuko urafise aho utora. Ntibazabeshe barya politike, ntibazabeshe, nabo nyene barahengamye, nabo nyene botwara CENI twabagiriza ko bahengamye, kuko nabo barafise aho batora. Nta n'umwe adafise aho atora, keretse uvuze ngo tuzane umunyamahanga. None CENI igirwe n'abanyamahanga, ko aribo badatora gusa? Amatora rero nayo igihugu niyo yerekana ko igihugu ari ikigabo, kigaba, kikigaburira.